Ih hnyangx nyiemc yienh hnyangx 11 hlaax, 24 hnoi, yie gueix hoqc haic lai zoih cing nyei biauv yiem Mbaanc Mbongv cun. Ninh mbuo muoz-doic dauh baeqc diex butv mv longx daaih mbouv cuotv zuqc dorn zouv baamz. Ih hnoi heuc yie mingh paan, dorngh lungh paan yiem naaiv kuv hongh deic naaiv, mingh taux ndaamv-jauv naaiv. Yangh jiex gemh maengx mingh ov, yangh lomc ngam guqv dimv bienx mbaeqv, ga'naaiv bienx mbaeqv daaih aqv. Daaih taux naaiv hitv gaengh taux dorngx, aengx maaih kuangx dingx mbaeqc se taux dorngx ov, muoz-doic. Jauv naaiv mingh kouv, yangh jiex gemh mborqv maengx mingh, yangh zaux. Taux naaiv yangh jauv mbienv aqv. Wuov jangx faaux jiex mbaeqv. Kuonx daaih mbietc hleix liuz, haah namx liouc liuz, juangv nyei dorc wuov cuotv hanc liuz maah. Zuangx muoz-doic aqv. Lauh haic, mv borngz gemh mv borngz mboux aqv. Faaux mv duqv jiex henv aqv. Ngam taux kuv hongh deic-bung mangc maengx maengx laic. Deix gemh maengx laic, huaav maaz ndeic-lunx laic, cuotv ndiev laic ov. Maaih go haic norm. Aav lamh taux dorngx muoz-doic, zuangx muoz-doic, haaix dauh yiem go yiem fatv, yiem Mbaanc Mbongv fai yiem haaix lauh dingc Horqc Yaangh, Tuyên Quang fai Lào Cai, Yên Bái, Bắc Kạn, Cao Bằng fai zuangx muoz-doic, mangc gaax yie deic-bung kouv naaiv ov. Yie dauh baeqv yiem naaiv duqv nyic faah ziepc hnyangx aqv. Ninh yiem ninh zoux aav biauv-dorn daaih laic, zoux liuh mv zeiz zoux biauv naaiv. Yiem bieqc zuqc dorn zouv hen mingh, nyatv ngongh zoux ndeic mbuo deix haaix nyungc se lauh lauh se mbouv cuotv gorngv baamz. Da'hnangv mbuo paan se nzengc baengh paan hnangv se guiex duqv nyei. Mv torngx ninh gorngv baamz camv torngx dorngh lungh, biei juoqv longc dungz. Taux ninh biauv nyei, biauv liuh. Naaiv yietc dauh yiem naaiv mungv sengv muoz-doic. Mangc gaax ninh biauv hlen nziex maaih haaix dauh zoux gong ndau biauv hlen fai. Ov, lauh haic, maaih mienh yiem aqv. Biauv geh mbuov liuz. Buatc koi gaengh naaic maaih mienh nyei biauv nyei. Muoz gorngv zoux mienv wuov gaeqv mbenc mborqv. Nor taux laaic hnangv lorqc, faaux guaax daaih yietc bieqc ninh zoux mbu'ndongx nyei. Ninh mbuo bieqc ziouv ngam mbenc mienv ov, zuangx muoz-doic ov. Mv gaengh duqv zoux mienv aanx haic aqv. Suv yietv mengh dongh zaangv haengh gorngv buoz buoz nqaaiv jaax buoz cing cing dongh jiex mengh daaih hungh goiv nzuonx hungh gaax zunv mienh yietv mingh zong taaih zuqc. Fuix zong dongh gueix ih daaih ziec yietv nyunc hlaax zunh. 24 zic nyei se maux zaangc zic buoqc zaangv lorqc yietv ndongh jaax-ziouv. Laeh se faaux wangc cai zong yaac se bienh sic ziev. Se gunv njiec se daaih naamh duqv nyei jaa hnoi se dauh jangc se baamh nzuqc saang lauh se cing njiec lungh doix jiv waaic. Cih Hiv yietc louh yaac se paan sorh paan mbaangc buh muoc mengh hungh yietc louh suiv wienv biaa buv linh faah diuv zaanv liouh lih nguaaz lorngx hungh huaax muoc diuv baeqc zeiv. Fiuv maengc daamh naaiv fei juoqv yaac se saeng-daauh yiem yaangh daaih diex ziqc jienh hungh yienv mbatc doix nzoih nyungc. Ih ziev yiemc in daic gong fiuv sic, ih ziev duqv in duqv gaanv lorqc yietv longc yaac se jaax-ziouv leiz se baac waangc. Weic ziouv zih nyienh buonv-sin daaih zaangc yienh zoi faam ninh feix fuix ih daaih yaac se nzuonx ziangh yaac se benx zuqc se morngh morngh lih nzuonx ziangh yaac se ndau tongx ngaanc tongx benx ziangh juoqv tongx juoqv tongx. Taux daauh yaac se baac duqv nyopv zouc yaac se baac haengh yietv mienh ih liuz yietv zuqc fong nzengc. Liuz yie yaac se jiex mingh jiex fuix ih daaih zong fuix benx zoih haac fuix benx naanc zong fuix ih daaih zong zongc benx zoih zong zongc benx naanc jaax-ziouv guaav zong. Koi cuotv guaav zong yaac se dimv cuotv yaac se naaiv benx ziangh baamh liuh zoix lorqc naaiv kueih hongh yietv coux deic daauh yaac se aengx sorh aengx mbaamc nzuqc dorn yaac se fingx leiz yaac se naaiv mouc dorngc mouc se zinh luangh hoc fuix yaac se zaeqv ziepc leiz daaih naaiv buonv-sin daaih guaav zong koi cuotv se zinh nyienc yaac se haengh taux kueih ndaamv jienv bung daaih nyeic zunv nyiemc leiz baac hiaang lorngh sic ziv jaa muonc daaih zaqc sic yienh guiev waac zorc zingv guiv waac yietv jiex guiev in yietv ndongh. Yietv nzoih yietv nzengc geu njiec seix jiem ih daaih yaac se 24 yaac se zinh nyienc. Yaac se daaih taux yietc se kueih hongh yietc coux jienv bung daaih yaac se mbatc jiem cuotv ih se duqv nzungh duqv nziqv muoc caa muoc dongc muoc gongx yaac se lih daaih yietv mienh ih liuz maiv lorz deix nqaang daaih. Yietv zuqc yaac se fong nzengc fuix muoc yaac se gong seng nqaang hnyangx bun ndau maaih zaqc caangv hinh mv maaih oc. Yaac se yietv mienh ih liuz yietc jiv faanh ndaanh ih deix faanh zingv faanh yienx lih ndaauh faanh sorh yaac hiv faanh mbatc yaac caangh. Sic muc gong seng yietc mienh yaac se ih liuz yietv nduqc yaac se fong nzengc nzuonx mingh. Yaac se ziouc daaih yaac se faanh sorh yaac hiv faanh mbatc yaac caangh. Sic muc gong seng sic baac nzaanx. Yaac se naaiv yaac se baengh hinh yaac se jouh hiuonx yiem yaangh sic mbuv jaax-ziouv yaac se benx ziangh zuangx guiex muoc dongc lih ndaauh bun guiex fatv guiex zienh sou hmei laangh bun guiex zinh luangh hlo puix. Geu norqc longh linh nzoih maa paan sorh yaac hiv paan mbaamc yaac haangh sic muc gong seng geu norqc zinh zeiv yaac se douc huaav nyaanh zinh zaaix guiex ceng luangh hlo puix. Yaac se baeqc huv zaaix guiex ceng longh yietc mienh ih liuz hlo hnoi ih daaih cin ninh yaac se maanc doic ziouv nyieh se saa nyienh zingh jiv ziouv nyienh baengh orn. Muonc buang nzieqc zingh orn lorqc haaix baengh yietv yaac se zeiv nyaanh zinh sic muc gong seng hiv nzieqc huv hauz weih fongc yietv sorng suc uv daaih yietv meih hungh zuqc daaih zuqc mbuov daaih yietv meih hungh zuqc daaih zaux taux suc. Zaux taux mouc dorngh tuc deix mouc ziouv yaac se guienh nyienh yaac se dinh zaangc leiz sic ziev yaac se jaax zinh zaux taux yangh ziouc daaih jiex buonv sou zouv mouc hnyangx leiz siv ndiev cuotv seix miuc jungx cuotv seix miuc dingc maa dorngh cie zorng maa ciqv cie njiec maa njiec cie guei gorngv njiec maa yaac se daaih naaiv. Maaih zienh yaac se zoix weic, maaih singx yaac se zoix juangc suc uv yaac se naaiv daaih yietv meih hungh zoix zienh yaac taux yaac se zoix singx meih nzoih lingh lingh hiv buonv nzuonx mbenc daaih yietv meih hungh zuqc daaih yaac se cingv zaangc suc uv cingv zaangc yaac se naaiv. Dongh bung yaac se mouc dorngh tuc deix mouc ziouv guienh nyienh naamh bung fai bung baav bung zong yaangh mv bung mouc dorngh tuc deix mouc ziouv guienh nyienh cingv zaangc yaac se dongh bung leiz sic ziev yaac se jaax zinh. Dongh bung saah gorngv jouv lueiv tuh fuv tuh waangh daaih daaix naamh bung fai bung baav bung zong yaangh mv bung saah gorngv jouv lueiv tuh fuv tuh waangh. Yaac se daaih daaix yaac se cingv zaangc, yaac se cingv zaangc dongh bung zeiv naamh yaac se zeiv nyouz, zeiv guien zeiv zeiv yaac se zeiv guien yaac se zeiv korng zeiv koux zeiv wuov cou yaac wuov aengx yaac se zeiv jiem zeiv buv loih longh deix maaic jangx junh. Naamh bung fai bung baav bung zong yaangh mv bung yaac se loih longh deix maaic jangx junh cingv zaangc dongh bung. Zorqv ceng longh youc baac huv zih zienh loih huv yuonh u. Nyic saamv yaac se sic hiaangx yaac se jienv jic yaac se jangx junh naamh bung fai bung baav bung zong yaangh mv bung. Cingv zaangc dongh bung yaac se naaiv se kueih hongh deix ziouv guienh nyienh naamh bung fai bung baav bung zong yaangh mv bung kueih hongh deix ziouv guienh nyienh cingv zaangc dongh bung muoc gorn tuc daaih. Naamh bung fai bung baav bung zong yaangh mv bung muoc gorn tuc daaih yaac se cingv zaangc yaac se yietv mengh dongh zaangv hmz saa yiem yaangh sai-diex cingv zaangc nyienh zeqv gong nzong nyienh zeqv nyienh zeqv yaac se sic zeqv yaac se gong nzong. Bienh Faac Hin, Bienh Faac Waangc, Bienh Faac Saaux, Zaengc Faac Seng, Bienh Faac Hin, Lai Faac Luoqc, Zeu Faac Gueix, Lorh Faac Korv, Lorh Faac Guaanv, Zuov Faac Hiaang, Buonv Faac Hin, Biouv Saauv Bienh Faac Hiaang. Mv gorngv horh nyienh jih weic gorngv hlaax yietv ndongh yaac se jaax-ziouv Leiz Faac Waangc se Bienh Sic Ziev. Baamh liuh yaac fiuv jouh zorqv fuoqv yaac se naaiv Leiz Sic Ziev. Jaax-fin mouh muonh se juv ndiev saau lauh mbuo taux jiex. Cingv zienh yietv binc mongc zienh gorngv dingc, cingv zienh i binc mongc zienh daaih taux yietv gouh nyic cingv bieqc nyaah buo. I baaix yaac se njiec loz-maaz, buo cie yaac se buo baaix laengz jiex yietv leiz buo baaix zorqv fuoqv cingv singx zih nyienh lorh jienh baaix baaix yaac se baaix nyienh ziangh sorng. Baaix gueiv ziangh leiz yienh gen cuotv muonh ndaa yaac caa hiv zuqc sic bienh mauh fei bienh ndaa yaac jienv mbaaix longh daaih. Longh ngaah gau ei longh fongc ei sorng dongh bung mbaaih zaang naamh bung mbaaih njiec naamh nyienh mbaaih zorqv nyienh nyienh mbaaih youz zorqv mbaaih zorqv nzueic youz mbaaih youz mienh muoz faang doix gaeqv muoz faang mbaaih. Jiex cie daaih yietv biaa bung linh kuaa diuv zaangv nguaaz lorqc gox huaa mueiz diuv baeqc zeiv nyaanh zinh dingv bieqc yaac se fiuv maengc daamh naaiv fei juov saeng faaux dingv bieqc sic jienh hmeic mienv longh linh nzoih maaz. Jiex cie daaih yietv dingv bieqc daaih yietv laengz jiex daaih yietv zorqv daaih dingv bieqc daaih nyic ziqc binc dingv bieqc fiuv jouh zorqv fuoqv mengh hoc suiv mbienv diuv zaanv. Nguaaz lorqc guv huaa mueiz diuv baeqc zeiv nyaanh zinh daamh naaiv fiuv maengc fei juov saeng daauh dingv bieqc yiem yaangh sai diex sic jienh hmeic mbienv longh linh nzoih maaz. Jiex cie zeix jienh zeix buv, zeix fuqv zeix loqc zeix korngc zeix korngc zeix wuoqc. Yaac se dong bung yaac se kueih hongh deic ziouv guie nyienh naamh bung faah bung baav bung zong yaangh mv bung kueih hongh yaac se deic ziouv guie nyienh. Dinx zaangc dong bung muoc gorn tuc deix naamh bung faah bung baav bung zong yaangh mv bung muoc gorn tuc deix. Dinx zaangc dong bung yaac se naaiv mbaeqv mienh mienh yie cie ziqc ziouv, duqv njiec nguaaz lorqc guv huaa mueiz diuv daaih tong maah dauh ih ziev kuiv jong, yietc mienh ih liuz siangx ziev fiuv jiex mbuo nyic jienv mbuo mv taux. Se jaax aav taux ih diev mv hiuv, cingv cuotv diuv zong kuinx hiuv. Zaangc zaangc yaac se biu zinh ziqc zinh. Naaiv leiz se faaux waangc se mbuo ziouv zinh nyienh buonv sin daaih zanc benx zoih benx naaic mv norqc sic horc guaav zong koiv cuotv guaav zong dimv cuotv. Yaac se benx ziangh yaac se naaiv baamh liuh yaac se daauh zaangc benx ziangh yaac se mborngh caa zauv dongc waangh naaic dongc cuv gaengh cun fioux mouc yaac se naaiv muoc dongc yaac se muoc nziqv muoc jangv yaac se nganx porx yaac se naaiv weic se nzuqc dorn yaac se Iu-Nyienh yaac se leiz sic zieqv yaac se jaa-fin mouc dorngh yaac se zinh luangh hoz puix oc. Aengx sorc aengx mbaamc tov longc jaax-ziouv yaac se naaiv baengh hinc fiuv jouh tov longc jaax-ziouv yaac se zorqv fuoqv yaac se bun zueiz zinh luangh hoz puix. Jiem nyienv ih daaih jaax-ziouv sieqv saeng maaih maengc sieqv zeiv maaih wuonh sieqv zinh gueix zoux maaih maengc zeiv nyaanh zinh zeiv nyaanh zinh mouc dorngh tuc zeiv. Hnangv cie guei gorngv haac maa guei weic zinh zeiv nyaanh zinh yietv si yietc kaqv jaax-ziouv. Paan sor yaac bieqc paan mbaamc se yaac yunh yaac se zinh zeiv nyaanh zinh. Hlo hnoi ih daaih yaac se jaax-ziouv naaiv duqv yaac se benx ziangh se benx zoih benx naaic. Tor baengc jiex se jiem nyietv ndutv baengc jiem zeih ov. Tor baengc bieqc ninh yaac se ndutv baengc yaac se jiem zeih yietc si yaac se zuqc nqaeqv nqaax njiouc zuqc luqc cai baengh faatv ziangx jiem cuotv muoc nzungh yaac se muoc nziqv muoc jienv mienh ih liuz yaac se hlo hnoi ih daaih yaac se cin ninh maanc doic yaac se maaih luangh yaac se maaih louc haengh mingh haengh nzuonx yiem maaih yiem louc yangh maaih yangh louc. Zinh zeiv nyaanh zinh nquaah siou zipv laengz nquaah siou zipv yaac se benx ziangh yaac se jiem cin jaax lungh cie njiec waaic. Yie cie guei gorngv njiec maa guei weic zinh zeiv nyaanh zinh sutv guiex zoix zinh maac guiex zoix hoc mv duqv faanh zoih futv naaic hiuv fong guox lingh sau guox lingh fong guox sen sau guox suiv fong guox miuc sau guox ziqc fong guox cin linh sau horc diqc sin horc zaangc guei yinh. Zunh ngorc mv fongx taaix siangx laav jun ga'leiv cengv mingh nziangh m'seix gaax njoux mingh nziangh gaax luqc tong hnoi jun nqaeqv. Tong hnoi deic nqaeqv yaac se nyienh nqaeqv aax nqaeqv sen nqaeqv suiv nqaeqv fong guox aax tong guox aax fong guox ndaaih tong guox ndaaih fong guox hiuv tong guox hiuv fong guox lingh tong guox lingh fong guox sen tong guox suiv fong guox miuc tong guox ziqc fong guox ziouc tong guox hiuv fong guox cin linh tong hnoi diqc sin horc zaangc guei yinh zunh ngorc mv fongx ga'leiv cengv se caa daaih nziangx tong doqc. Zien caanv aengx sor aengx mbaamc nyic buonc tong doqc. Zien caanv yaac se maaih nquenc zinh nyienh leiz faaux waangc huaang wuonh cietv mbaeqv caa faatv daaih yietv soqv hiv zien caanv daaih yietv caa faatv daaih soqv hiv zien caanv daaih yietv caa faatv daaih faang soqv hiv zien caanv daaih faang soqv hiv soqv soqv siangx njoux soqv soqv siangx loqc. Louc dauh buangh gaa i caux louc mueiz buangh ziqc i cui buangh ziouv i taan buangh nyuoqc i heiv jiepv hiv jiepv wuov jiepv guaan jiepv gorx nyienh nqaeqv cien li. Guei nqaeqv ziangh ziv nyienh guaan njiec nyietv guei guaan njiec sic yangh jaux cai baeng yaac diuv. Seix jaux faatv ziangx yaac haah yiem jaux forv duqv se yiem daaih forv duqv yiem mueiz yietv mienh ih liuz yietv buonc cai baeng faatv ziangx. Faanh naamh yaac se yangh jaax liepc jiv faanh ndaanh ninh noic faanh zingv faanh yiemx li ndaauh yaac se yietv nzoih yietv nzengc siv muc yaac se gong seng jiem yietv yietv yaac se jiem se i faanh taux ndoqc yietc yaac se siv yongh hoc sin. Guaav daav hlo doic bieqc faaux sin cinv siv njiec maanc maanc, siv mbuv duqv loic yongz, duqv loic yongz hoc yietc ninh gorngv ndongc nziv yaac se m'siv yaac se gorngv mbe mouc muonc juv haav m'siv yaac se daav maa mbe siangx faanh loz ndaanc. O, nyienx waac mbe ni orqv mbe ngorc baac orqc, nyienx waac ni hiong ngorc baac hiong, ni hiong ni orqv ngorc baac paax m'siv daav maa siangx faanh loz ndaanc. O, nyienx waac ni aqv hiong mbe ni baac hiong ni kuaix duonv zongh loz yauc. O, ndaaih nyic buv hnaangx gorngv mbe duqv guaix hiaangx, i jiemx mbe hnaangx gorngv duqv mbaamh saanc. Jienv sic jiemx nyienv hnaangx gorngv buv o mbaamh saanc mbaamh guaix mbe saaux faanh loz faanc. O, ndaaih saam buv hnaangx gorngv doz diev nzengc, i jiemx hnaangx gorngv nzuonx mbaamh nzengc. Laeh tien sic jiemx nyienv hnaangx gorngv buv o, tuv mbaamh saanc baav jienv hoic. O, ndaaih sic buv hnaangx gorngv mbe doz aqc huov nzengc. Mbe yaauc naaiv yaauc mbaamz mbe mbaamh saanc mbaamh guaix bienx hnaangx hoic. Tien sic jiemx nyienv mbe, sic jiemx nyienv hnaangx gorngv buv o mbaamh saanc mbaamh guaix gorqv mienh loz nzengc. O, ndaaih luc ndaaih hmz buv hnaangx gorngv doz suiv nzengc, baav hoic jiemx zingh guaix hnaangx gorngv buv mbaamh saanc mbaamh guaix biangh mienh lorz. O, ndaaih catv buv hnaangx gorngv doz guaix bieqc, saauc doz mbaamh saanc bieqc gueic. Naamh baac daaih njiec faanh, bangc mbaengx faix hiv lienh lienh. Mbaeqc hoic ngorc m'sic mbaeqc paanx caatv ni oc, zaamh ndaauv daaih songx loz guonc loz nzienh. Oc, m'hiv sic fangx mbaeqc daaih njiec faanh, sic fangx mbaeqc mbaamz guaix mbaeqc aqv hiv morngh morngh. Ni yorc mbaeqc baav faaux baengc nyienh huv oc. Baengc nyienh huv, mbaeqc aqv zaamh ndaauv daaih songx siangx tien loz tongx. Oc, m'hiv baav fangx daaih njiec faanh, baav fangx mbaamz guaix hiv muv lengh. Ni yorc baav fangx baengc nyienh huv oc, zaamh ndaauv soc soqv siangx tien loz lengh. Oc, m'hiv zongh ziangx mbaeqc daaih njiec, gueiv ndongc mbaeqc jaux zaauh loz bengx. Mbaeqc youz aqv kongx mbaeqc, mbaeqc aqv coqv coqv ninh baav leiz, maengh juangc baac horpc mbaamz yangh nzoc. Mbaeqc aqv m'fangx mbaeqc mbaamz saan mbaeqc guaix aqv zuqc duonx oc, tien sic hangx faanx youz yiem yaangh. Mbaeqc qiex caux baav sic wiangh ndoqv nyienv, nienh sie nyunc jouv mbaeqc mbaamz mbaamz nyanc. Yiemh nyienx doic paanx duonx oc, duonx liuz maanc nienh baav mongc faanx. Duonx liuz maanc nienh weic ngorc guaix, duonx liuz maanc nienh weic ngorc saanx. Yietv paanx mbaeqc aqv, se aqv mouc dorngh mbaeqc coqv zorc mbaamz guaix aqv mbaamz saanx guaix. Paanx caatv mbaeqc mbaamz saanx dongh corc mbaamz guaix nyanc. Daaih hoic mbaeqc guaix saanx aqv paanx aqv weic gorqv diqv nzipv mbaeqc fuqv gueiv loz tien. Mbaeqc paanx aqv ciqv mbaeqc coqv aqv zorc mbaamz guaix aqv duonx mbaamz saanx duonx. Mbaeqc aqv mbaamz saanx mbaamz guaix mbaeqc gorqv huaanh loz tien. Mbaeqc sic paanx mbaeqc aqv dongh fangx mbaeqc jiepv namx baqv. Mbaamz saanx mbaeqc ei yaauv mbaamz sic. M'fangx mbaeqc daav muonc muonc baac nziex sic bienv m'lueiz haaix huoqv qiex. Siang yaauv nyunc wangc loic zorc ziqv oc, haaix yaauv wangc i doz jitv naaiv nziex. Mbaeqc ziqv nyunc jin yienc mbaamz zorc ni, yaauv ngorc m'sic paanx ndaanx paanx caatv saanx. Nyei nyunc jin mauc mbaamz zorc ni oc, yaauv ngorc m'sic paanx ndaanx paanx caatv saanx. Faam nyunc mbaeqc jin naaiv zanc mbaamz zorc ni, yaauv ngorc m'sic paanx ndaanx paanx caatv saanx. Feix nyunc jin zeiz mbaamz zorc ni, yaauv ngorc m'sic paanx ndaanx paanx caatv saanx. Hmz nyunc jin hmz mbaamz zorc ni. Mbaeqc yaauv ngorc m'sic paanx ndaanx paanx caatv saanx. Luoqc nyunc jin meix mbaamz zorc ni, yaauv ngorc m'sic paanx ndaanx paanx caatv saanx. Cietv nyunc mbaeqc jin naaiv sien mbaamz zorc ni, yaauv ngorc m'sic paanx ndaanx paanx caatv saanx. Betv nyunc jin youc mbaamz zorc ni oc, yaauv ngorc m'sic paanx ndaanx paanx caatv saanx. Juov nyunc jin futv mbaamz zorc ni, yaauv ngorc m'sic paanx ndaanx paanx caatv saanx. Nyunc jin cauv mbaamz zorc ni, yaauv ngorc m'sic paanx ndaanx paanx caatv saanx. Paanx mbaamz sic yiec loic paanx mbaamz. Mbaeqc paanx aqv loic paanx mbaamz oc, se aqv. Paanx aqv wuonh ndongc nziv paanx wuonh weic, yaac se mbaeqc yangh aqv jauv. Mbaeqc aqv yangh jauv paanx gueix mbaeqc maaih nqenc zinh mienh leiz faaux wangc buonv saan ndaauh siangx. Faam wuonh cietv mbaeqc mbaeqc aqv buov siangx buonv saan ndaauh siangx. Sienx mienh maanc zoix mbaeqc baav aqv huaanh loz aqv, baav huaanh loz. Yaac se zinh luangh hoz puix hiaangx zunh zeiv muic ninh mbuo jaax-ziouv leiz faaux wangc youc nziex mborngz caa zuangx dongc duqv nzungh. Yaac se naaiv duqv dongc, yaac se oix daaih muoqc dongc muoqc nziqv cunx porx, yaac se naaiv aengx sorh aengx mbatc. Yaac se zinh luangh hoz puix, yaac se i hnoi buonv sic nzuonx caanv, buonv sic nzuonx caanv. Nzuonx caanv yaac se naaiv mbaeqc, yaac se nienh zong, yaac se mbaamh aengv nyutc zong, nyietv zong, sic zong, mbaamh zorngc sun jiex, mbaamh aengv haac jiex, mbaamh zorngc ciou jiex, mbaamh aengv ciou jiex, mbaamh zorngc dongh jiex, mbaamh aengv dongh jiex, mbaamh zorngc yietv faan, yaac se nzuonx caanv yietv faan, cie caanv yietv faan, yaac se naaiv yaac se nzuonx caanv. Saan saac nienh zong nzuonx caanv, nyutc zong, nyietv zong, sic zong nzuonx caanv, yaac se duqv gaa yietv lorngh, duqv gaa nyeic lorngh, paanx caanv, yaac se yietv mienh duqv jiex duqv gaa jiex 12 lorngh. Yaac se paanx caanv nzuonx caanv, yaac se naaiv yaac se mbaamh aengv mbaamh zorngc ziangh jun, nienh zong, nyutc zong, nyietv zong, sic zong, mbaamh aengv mbaamh zorngc ziangh jun, duqv sic paanx caanv duqv sic nzuonx caanv buonv sic cie caanv cie caanv, yaac se naaiv se nienh zong qauv liangh saan saac, yaac se nzuonx caanv, yaac se nienh zong, nyutc zong, nyietv zong, sic zong. Muoqc daaih yaac se ziqc zeng, se paanx caanv nzuonx caanv cie caanv, se naaiv nienh zong, nyutc zong, nyietv zong, sic zong, buv hiv buv laic. Nzuonx caanv paan cuotv yaac se nzuonx cuotv yaac se cie cuotv diuh duqv gong diuh duqv maux se muoc nzungh muoc dongc yaac se naaiv yaac se mborng zoi yaac se orn zoix cin jaan ngaanv siangx waanc jaan ngaanv hiaangx aengx dorh aengx mbatc se zinh luangh hlo bung. Zuqc sic nzuonx caatv buonv sic, cie caatv buonv sic, tongx caatv. Hmien zong nyutc zong nyetv zong sic zong m'tuv yaac se aengx mbaamh aengx mbaamh zorngc ziangh jun. Yaac se naaiv baanh cuotv se nzuonx cuotv se nzuonx minc doh mueiz hiaangx dix doh gorn hiaangx tien faanh cuqv nzuonx saeng nqoi njiec. Cih duqv weih ndaauh nzuonx minc siouv muc faanh cuqv nzuonx saeng baac duqv weih ndaauh nzuonx. Yaac yaauc weih ndaauh nzuonx mienh m'sic fongc ndaauh zaanv ndaauh, fongc juoqv zaanv juoqv m'lueiz zaanv ndienx zunh nyei. Leiz cekv duqv sic paan cuotv daaih yietv cie cuotv daaih yietv. Zorqv daaih yaac se paan dongh hoh yietv leiz ndongc nziv m'sic gorngv buonv saan ndaauh siangx mouc muonc aqc juov hlaax. Mbeix aac, m'sic daaih maa siangx faanh ndongc daaih. O nyienx waac ni orqv ni baac orqc ni orqv ni baac hiongx ni hiongx ni orqv ngorc baac paac. M'sic daaih maa siangx faanh ndongc daaih. O ndaaih yietv buc mbeix hnaangx gorngv mbeix doz fenx ndaauh, ih jiem hnaangx gorngv laanh jauv zaux, jiex sic jiem mienv hnaangx gorngv buv o mbaamh zanc mbaamh guaix tuonx zongh yaac. O ndaaih nyeic buv hnaangx gorngv mbeix aac doz aac guaix nyanc, ih jiem hnaangx gorngv duqv mbaamh zanc, mbeix duqv mbaamh zanc, mbeix jiex sic jiem mienv hnaangx jauv mbaamh mbeix, mbaamh zanc mbaamh guaix fienx hnaangx hoic, jiex sic jiem mienv hnaangx gorngv buv, mbaamh zanc mbaamh guaix mbeix gorqv mienh nor seng. O ndaaih hmz buv hnaangx gorngv mbeix doz aac, suiv nzengc daaih hoic jiex zingh guaix faanh nzengc, mienh muonh mienh gox ziangh orn lorz guaix sic jiem mienv hnaangx gorngv buv o mbaamh zanc mbaamh jiex jangx dienh dorngx. O ndaaih caanv buv hnaangx gorngv mbeix doz aac guaix dienh zaux doz mbaamh zanc jiex gueic dienh. Mbaeqv dienh sic jiem sic paan caatv ni, zaamh ndauc gaaiv songx mbeix loz guanh nzienx, m'hiv sic fangx daaih yienh faanh, sic fangx mbaamh guaix hiv morngh morngh. Ni oix baav faang baengc nyienx huv o zaamh ndauc gaaiv songx siangx dienx ndorngx. O m'hiv mbeix baav faang daaih yienh faanh, baav faang mbaamh guaix hiv mueiz lengh. Ni oix baav faang baengc nyienx huv zaamh ndauc zoqc soqv siangx dienx ndorngx. O m'hiv zongh yaangh mbeix daaih yienh faanh, zongh yaangh mbaamh guaix hiv yaauc yaauc. Ni oix baav tuix muonc dienh lamz o dienh sic zaux zaamv yunv muoz laauc. Youz aac paan mbeix zih nyienc yangh, youz paan mbeix zih nyienc mbeix buonc zanc o, huv o paan gorn doz zoux haaix nyanc. Leiz ceng, huv hnoi yaac se ih daaih zongc maaih weih ndaauh nzuonx mienh doh gorn hiaangx dix doh mueiz hiaangx tin faanh cuqv nzuonx saeng sic duqv weih ndaauh nzuonx. Siouv muc faanh cuqv nzuonx saeng baac daav weih ndaauh nzuonx mienh. Yaac se yaac yaauc weih ndaauh nzuonx mienh m'sic se fongc ndaauh zaanv ndaauh, fongc juoqv zaanv juoqv m'lueiz zaanv ndienx. Leiz ceng zoux daaih nyei se paan cuotv daaih yietc sic weih en zoux ziouv paan cuotv daaih nyei yangh jaax paan soi yaac hiv hienx se dongh jaax paan ndaangc se yiem jaax jitv jiex yaac se yietv nzoih yietv nzengc faanh ndaanh lih longc faanh siv faanh yiemx yaac se jaax aqv. Yaac se jiem nyei jiem se ih daaih yaac se yiem jaax jitv jiex yaac se sengx jaux yaac se sengx laengz yiem jaax jitv jiex hoc hnoi cin ninh maanc doic. Yaac se naaiv ninh dauh yaac se daaih nyienh zuqc jitv jiex nyienh baengh orn yietv nzoih yietv nzengc yaac nyienh jiem nyei yangh buh yangh jaax siou guei faanh ndaanh lih nueic, faanh zingv faanh yiemx yaac se lih ndaauh siangx sic baac cai hiav sic yaac se baac cor. Ih daaih paan soi yaac hiv paan mbac yaac hnaangx zien duqv maaih nqemh zingh nyienh leiz faix yaac faam mbuonx cien mbaeqv weih daaih yangh jaax zunh mbuox sai naamh. Yangh jaax yaac se zunh mbuox sai naamh oix daaih nzuonx mbuonx nzuonx mbaeqv siangx sic baac cai hiav sic yaac se baac cor aqv. Hiv saaux tongx tongx mv tongx horpc ziouc, mv tongx horpc nquenc zeiz zeiv tongx doqc yietc ndongh jaax-ziouv leiz se leiz faaux waac buonv sin daaih youh nziex yaac se naaiv leiz sic zieqv jaax lorqc wuonh mbaeqv mbaeqv. Se mv tongx horpc ziouc tongx taux yaac se zorng borqv leiz noic se zingv zoux zingv yiemx lih ndaauh tongx zoux zic longc naamh wuonh mv longc nyouz wuonh zic longc saeng wuonh mv longc beiv wuonh zic longc longx wuonh mv longc lorqc wuonh zic longc zien wuonh zien baeqv zien fingx zien sou. Buih nzuonx yaac se yie caqv faatv caqv saac nyeic faanv deix ndau, buih nzuonx caqv saac nyeic faanv deix ndau. Daaih se mv duqv ziqc baeng, mv duqv ziqc ziangx, mv duqv ziqc lorqc, mv duqv ziqc maaz, mv duqv ziqc orn. Yietv nzoih yietv nzengc yietc mienh ih liuz yaac se yietv duqv yaac se fong nzengc, yaac se yietc mienh ih liuz yietv duqv fong nzengc. Oix daaih wuic nzuonx yaac se yangh jaux wuic njouh yaac hiuv, seix jaux wuic luc yaac haangh. Yiem bun yiem jaux wuic nzuonx se naaiv sen bienh juov hlaax gaax njouh maanc nyietv se siang-njongc, yaac se i bungx sic dangc caqv ciqv caux cun ziqc zorc baengh faam sic. Yietv mienh ih liuz yietv duqv fong nzengc, yaac se jiem yietv jiem se ih daaih se naaiv saah naamh jouh hiuonx. Zien doic guaav daang hlo doic biev faanv yaac se zaangc njaaux zong njaaux haac njaaux yaac se sai-diex cin-cin si yie maanc maanc yaac se sai-diex. Yietv jiem se ih daaih yaac se sic naamh ei sai faatv njaaux ei faatv ziqc, biev faatv ziqc nyeic yaac se dongh haengh aqv. Zien yietv ih daaih naaiv bun fiev zinh maauh hlo bun oc. Muonh naaiv biu norm zinh dongc yaac se biu guaa biaa gorngv yaac se nyanc zinh, yaac se bun fiev zinh luangh hlo puix muonh hlo hnoi muonh daaih zinh duqv haengh naaiv. Yaac se zong yaac se zinh zinh dongc yaac se leih ndau aqv, muonh mv duqv yaac se zaeqv zemx. Jaav daic yaac se leih noic oc, hlo hnoi zinh daaih muonh maaih muonh maaih, yaac se yangh maaih yangh. Zuqc mbuo yangh nyienh hnyangx zuqc zeiv muc zih nyienh yaac se gaengh cun jiex mouc, yaac se sie hinc gaengh lingh yaac se gaengh cun jiex mouc. Benx ziangh mborqv caa mbaang zuqc dorngx douc, mbuo zuqc muoc douc yaac se lingh ndau. Hiuv duqv benx ziangh aengx cor aengx mbaamz, mv duqv mauv baamz meih yaac se naaiv leih zuqc diev. Meih nyei nouh dorngh hoc se zuqc daic lov, zinh nzaangc hoc zuqc zinh, baengh hingh bun jiex zinh nzaangc hoc jiex yiemc. Mbuo gorngv zuqc daic yaac se naaiv zeng yaac se daaih zorqv zeng mengh ziouc zorqv zeng jiex naaiv. Hnoi i duqv se benx ziangh tov deix nzepv. Mv duqv yaac se benx ziangh mv jamv mv jeic oc. Yie mbuo bun fiev zinh luangh hoz puix bun hnoi daaih jiex yaac se duqv naaiv mueiz. Leiz jiex jaax-zinh mueiz haih naaiv. Yaac se yietv ciqv yaac se naaiv se tov deix se zinh luangh hoz puix aqv. Yietc mienh ih liuz. Jeic yiemh gen mv jeic yaangh nyienh naaiv mienh dorh maaz zuangx gaengh cun fioux mouc. Yaac se naaiv naamh nyienh kaeqv guiex yaac se louc mv se yaangh maaih yaangh louc aqv. Yaac se yaangh bun yaangh jaax daaih guiex zinh luangh hoz puix yietv nzoih yietv nzengc yietc mienh ih liuz saaux. Siou siemv mv se naaiv siou nyum zienh zou faix maaih faatv guiex bun meih naaiv leih sic ziev. Meih yaac se oix daaih meih zinh luangh hoz puix yaac se saaux sieqv zienh zou faix maaih faatv guiex bun meih. Zinh luangh hoz puix faatv laangh yaac se faatv liuc faatv guiex meih zinh luangh hoz puix hoz hnoi muoz daaih si haengh naaiv. Yaac se zong doqc zong weic yaac se ziqc doqc leih ndaauh yietv ciqv yaac se deix tauv. Muoz mv duqv nzaeng nzemx biangv nquenv yaac se deix dingh. Ninh mbuo gaengh cun fioux mouc, dorh caa zuangx dongc se muoqv dongh muoqv nzungh mv duqv yaac se aengx sorqv aengx mbatc mv duqv yaac se sorqv baamz taux mueiz yaac se mouc dorngh zinh luangh hoz puix aqv. Yietv nzoih yietv nzengc yietc mienh ih liuz, yaac se yiem ziangh daaih ih mueiz, yiem bun yiem jaux, jitv guiex daaih zorqv zengx mengh ziouc zorqv zengx jiex naaiv. Yaac se tov deix hepc nzepv mv jangv mv jeic yaac bun guiex zinh luangh hoz puix buo cie. Jitv guiex mueiz yaac se naaiv yaac se paan sor yaac hiuv paan taac, fiuv jouh yaac guiex zorqv fuoqv yaac hiuv. Yietv cie geu norqc muoqc gorn tuc deix bienh bung deix ziouv guiex nyienh daaih zorqv zengx mengh ziouc zorqv zengx. I cie geu norqc yietc mengh dongh zaangv hmz sai yiem yaangh sai diex weih en zoux ziouv jaa-fin. Yietc diuh i cie i diuh yietc baeqv nyic ziepc luoqc ziepc faah ziepc luoqc buonc mienh mienh maaih ziepc sic singx maaih mengh daaih duqv, daaih duqv yaac jaax. Tov haaix taaih yaangh mv gaamv dorh bin kuaaiv maa sic muoc gong seng zanv zaangh hlaax ziouv, ziouv mueiz aac, dengh dengh douc huaax zinh zeiv. Baeqc zeiv yaac se baeqc yiem yiem yaangh nyienh diev njiec lorz zaangh faaux diev yiem diev faaux daaih zuqc faaux bung daaih. Yaac se gun gun deix ziangh jienv duqv yietv baeqv i baeqv yiem diev baeqv yiem diuv i diuv. Yiem gen zeic bun zeic biux huaax duqv yietv corqv i corqv, yiem gen zeic bun zeic zorqv huaax duqv yietv biouc i biouc, yiem gen zeic bun zeic longc huaax zinh daaih zaax jienv baav zinh hnaangx i bungx zinh, jienv baav zinh cunx i bungx zinh. Zinh huaax zeiv, zeiv huaax zinh, buoqc mbaaih siou laengh, buoqc mbaaih siou norqc, zinh zeiv mv zeiz hoic, faam yietv jaax ziuv. Laengh se faaux wangc buonv sin daaih zaangc sin zoih benx naanc sin ziangh lorqc zorngh daauh buov lorqc zorngh mueiz jaax ziuv guaax zong koi cuotv guaax zong dimv cuotv naaiv leiz sic zieqv zuqc dorn fingx Iu-Mienh mouz dorngh. Yaac se naaiv dauh zaangc zorngh gorqv leih ndau orn zaangv leih muoc benx ziangh mborngh caa zauv doqc. Muoqv nzungh muoqv dongx yaac se naaiv duqv nzungh duqv nziqv duqv dongx yaac se gaengh cun fioux mouc maaiz morngv. Kuaai cuotv yaac se kuaai zuqc guaatv zuqc yaac se benx ziangh mueiz mouz dorngh yaac se lih muoc zorngh gorqv leih ndau. Mueiz cingx daaih zaeqv ziepc naaiv leiz se faaux wangc buonv sin daaih zaangc aqv. Tov longc in-zingh jaax ziouv baengh hinc fiou jouh baengh hinc yaac se zorqv fuqv bun ziex zoux se zinh wangc hoz puix paan sor paan wangc. Yaac se yietc ndongh jaax ziouv sieqv saeng maaiz maaic sieqv zeiv maaiz wuonh sieqv zinh zueih coux maaiz maaic sieqv yaac paan sor paan wangc buv cie lungh linh nzoih maa geu longc se buv cie. Yaac se lungh linh nzoih maa buv cie buo diuh 126 buonc. Yaac se mouz dorngh zuqc mouz ziouv guiex nyienc yaac se orn timv orn weic yaac se mouz dorngh yaac se linh zorngh gorqv leih ndau zoqc maaih yaac se naaiv diuh buo huv baeqc huv zaaix jiex ceng-longh. Hungh hnoi cin ninh maanc doic ceng-longh zaaix jiex baeqc huv. Se ziangh maanc laangh maaih mienh mienh maaih buonc six singx maaih mengh buoqc mbaaih siou laengh yiem yangh sai diex zinh kouv liuz buo cie lungh linh nzoih maa buo cie buo diuh 120 yaac se buo cie buo diuh buo cie buo diuh 36 buonc mienh mienh maaih buonc six singx ninh ngau zueiz mor. Cun hiv daaih nyei buoqc mbaaih siou laengh daaih faam cun hiv daaih faam suv siou laengh siou norm yaac se daaih yietv ziqc biix siou laengh yietv louh ziqc ziouc zorqv fuqv kuh muoz meih hungh siou laengh yietv louh suiv wienv siou laengh biaa buo linh paax diuh zaanv liuh liuh se mv gaamv siou laengh daan si siou laengh yietv yiemc guh huaa mueiz div siou laengh siou laengh daapc naaiv yaac se sic juoqv yaac se saeng dauh saeng liuh zuoqc liuh hungh lorh nyuoqc dunx siou laengh yaac se siou laengh yiemc jaax sai diuv siou laengh sic jien hueiv wienv zorng dauh dorngx yongc liz sic nyaanh zinh longh lienh yaac se daaih nyei cun hiv daaih nyei buoqc mbaaih siou laengh daaih faam cun hiv daaih faam yaac se ziqc binc aqv. Siou laengh siou norm daaih siou laengh yietv louh guh muoz meih hungh siou laengh yietv louh suiv wienv biaa buo zaanv liuh leih se mv gaamv siou laengh daaih si siou laengh yietv yiemc guh huaa mueiz diuv siou laengh daaih zeiv siou laengh yaac se naaiv daapc nauh feix juoqv yaac se saeng dauh hungh lorh siou laengh yiem yaangh sai diex siou laengh sic jien hungh wienv zorng dauh dorngx yongc liz sic nyaanh zinh longh lienh yaac se nzoih maaz siou laengh daaih yietv zuqc hiv zuqc gueic daaih yietv siou laengh liuz zingx maaih forv yangh jaux ceng ninh mienh mienh maanc zorng cie zorng maa wuic hiaangx wuonh orn daaih maa wuic jouh daaih si baaix zoix zinh hiv binc baaix zoix hoz baaix zienh baaix singx louh hiaangx gorqv haengh gorqv louc gorqv maa gorqv jiex jiqv si faam fungx caux ziouv faam zeiv fuqv gueic fuqv tuix. Yaac se naaiv yaac se oix daaih yaac se jih jouh yaac guiev zorqv fuqv yaac yunh jih jouh taux orn zorqv fuqv taux dorngh sai nyienh zingh jitv ziouv nyienh baengh orn cin ninh maanc doic muonh buang nziex zingh orn lorz daaih deix cui heng goix wangc buv wangc biouv jouh yaac guiev zorqv fuqv yaac yunh iv nzienh fuqv hauz weic fongc yietv sorng suov. O, zoux baac mienh loh, ninh mbuo siou nzoih siou ga'naaiv nzuonx liuz mi'aqv, ninh mbuo siou nzuonx biauv loh. Cengx maaih norm fingx. O, nzuonx biauv loh. Tengx ninh mbuo zoux baac mienh aqv. taan zouv baac mi'aqv. Bun gaax luangh ziangh aanx hitv nzuonx biauv aqv. Ninh mbuo biux gaax orv naaiv, fin-kouv naaiv dorh nzuonx biauv. Mingh maengx yaac faaux jiex, nzuonx maengx yaac faaux jiex. Kuonx a'daaih aqv. Dauh gu'jieqv dorh mingh ndaangc laaix. Lamh taux biauv muoz-doic, nzuonx duqv ngaqv jauv ih hnoi juangv heuc, dorngx nziaaux, mbiaauc dueiv faanh. Maiv kuaaiv 30 futv taux biauv aqv.